Welcome back to my YouTube channel Bayabok. Kedukma salni yagulo. Kedukma salni yagulo Bayabok. Dini hai norok no khatangoi no ma phaifika. Norok wansogoi manuna je tangoi asuk salromoi video rok khailia hanai. Actually kaisa samungni bagoi ang kedukma jora romoi phaimanliya norok ni bwskango hangka omono tini tangoi ang video rok khaimanliya biang thangai tongo mani ba tamoro khaimani omono tini norok bai kisa kok share khlailai sinai hangke kongrai rok bu manjak lumoi tabuk se kisa shorirok kisa sragma hayengo kisa lumkhangbo hangke थांनाय सालरावबो बेलायखे किसा परिश्रम रक खालायमानि आंनि बागै शरीराव किसा ताथालिया कंगायराव कुलुम रक ओके एनीवे जों ताबुक जे आसल कक हमरा सालायसिनाय नरक नुगै मा होनां ताबुक आइसा दखानो आफुजाक नरनां फुनुकनाय डिटेल्स फुनुकनाय एक्चुअली बायब्रो आं कायसा दखान rent naka omono norok no phunukani teruk o dokan ni preparation ni bagoi no kedukma salromi ang jora rimanliya norok no ba ani YouTube channel ni bagoi ang video rok khaimaliya but ang yakaida video khaimani to yakaida ang khalainai continue khainai tai kisa free ngi nagana dokan rok ei tabuk se dokan rok start khaitrok okay ei amono bayabro haini bagoi ang kedukma salromoni ang dokan rok khaimaliya angke padi bayabro ani segonsa kaisa dokan amno kisa phonoknai norok no kisa share khlainai i bayabro dokan usrango matai rogroi jatra khaika mani manai da khata angke tabuk phase khata khali 1 টাকা phanu phalimaya ko jatra nya ko khata khali ang tabuk se horo seinai date seinai tamo manai phal omo seinai ta mo bang rengya bahike dokan ni khata sui oke jago mo seinai ke phaide kisa dokan berai nai lenai to mong khane chikonsa dokan khali sidau mani rok asuk dalaya ko inverter tongo fan toknai fridge ke wiring ni no ketarogo je wiring ni je set na jotto numana casing tongo PVC pipe ke iko boot switch capacitor regulator jotto wiring ni tar mar jotto numana start khlai do dogan rogo asuk chung mani dayo ko semua ada yang kai lalu na fan tongnai rice cooker rok dex baide te kisa phono dono tube light rok tongo fan tongo rok lighting rok manai getai kaisa interesting ka je dogan chengpuru mistri mandia sa amon ke problem ko ka mistri mayang i je rack plywood ni o je norok nuk mane o rack joto no ang snamo ang bai ani sala sunkuni mili joto no rack snam ka bai de ka ei je table norok bilip khai mangla o table bo sung snamo norok bilip khai mangla mistri mayan bagai বাইরে তে নাকি আঙ্কে প্রফেশনাল রক্সনা মানি হাই টেবিল কা ইনরক ন বিলিভ খালাইন বাগে আং ফলং নাই সিনি যে মাनै টং মানি বমো বাইচং সনামকা তাবু ফাসে যন্ত্র টং কুই গনাই আমি গনাই দি আং তমা বাই কাডরা জিগস মেশিন টংআনি যত দং তেম টং সান বুজাক নাই দং মিস্ত্রি করি ইনকে মা
langkata sungno tai kaisa ko norok no je samani mistri maya ne bagui jeng dogan ei je rek omo hai omo rong no jottono ang bai ani sala jeng kunai ke salamani kharap tonglia pura idea YouTube na naise kai it je table ngaji do norok saka tei baire tei nai khangke seng snam thoto khai snam ya ke ma dong nai no asol bising ni abono phunke norok believe ma khai nei ko milia moro seng snam mani sob saite lerma ningkha o cash o je cash drawer ni bagui jeng amna snamani 2 din nangka 2 din milir lai meya tahu kai niko lock tong phanangai motamuti tahu kai milika crop sangkha e haini bagi bagro kedeng ma salom video khaime hini tini serapsa kisa norok bai malanya nima phai gangkat tabuk bo khoksa phano jatra khlaimanya ko tini ni video asuk jara no